Io sto qui, urlo del topo Oh io non c'ho prese per sto gioco, se mi dura fino a mezzanotte firmo col sangue Se mi fa divertire fino a mezzanotte firmo col sangue E parte grande il gioco così, con i topolones Grosso cane Madonna ma che è desercio sto cazzo di cane E mi porta un cularella dietro l'arberi Ma è francese sto gioco, stanno in Francia, ma che è sto Sono francese, allora gli fammo subito mangiare di topi Oh il cane è impazzuto, che è oh Sto cazzo di cane Vaffanculo Grazie Gianmarco, sempre a chiacchierà No Gianmarco, che hai visto? Che c'è sta il fazzone, oh A dove vai? Oh Gianmo, Gianmo, dove cazzo vai? Do cazzo vai, Gianmo Lio, che hai visto? Che hai fiutato? Un cinghiale? Questo lo fa ma abbracere Sto cane è già morto Sto cane è già stirato Ma dove cazzo siamo finiti? A sbocco, Will No, il cane sta... Eccola Eh, Gianmo l'hanno fatto fuori Madonna Ma l'hanno distrutto annichilito Mi cazzo Chi ha fatto questo? Leon! Leon! Parco Dio Ok che doveva morire Ma con che crudeltà Chi è? Chi è? Che cazzo sta a fare Che schifo, un appestato Arrogo Arrogo l'appestato Ugo Boss Avevo letto una cosa strana di Ugo Boss Che aveva fatto tipo I vestiti per Hitler Una roba del genere Madonna Oddio Grande padre Jacques, cazzo di 33 Boom Secco Fuori i due Movi del ragazzino Ma questo è il papore dello stealth gameplay Porca voglia L'inquisizione Vuole il bambino Oh no Lea Non lo so L'inquisizione No Sto prego Hugo non è qui E tu? Stai qui Ma questi stanno a far macella Oh Siamo arrivati Tocca tasse E calla Oddio Stuck Lady Beatrice Se caga pure sotto Sì Tu coglione Nel frattempo questo Oh ma l'erba si muove da sola? Eh sarà il vento È il vento Ma i tobi dove stanno? Eh Che cazzo Cazzo Ma non me lo fa No No Beatrice è morta Vabbè Bella risata Di due punti Ma che cazzo Ma che cazzo fai? Zitto coglione Ma è un po' di imbecille Manca a far così Dove porco Dio vai Dannato Oh ma quanto core È fio di Usain Bolt Fermo un becille Una città Ci sta a cercare Attaccano il tuo compagno Amicia Ma che cazzo Gli dico Ma mo Dove è finito Quel ragazzito De merda Dai vi esce Olè È un babbuino Oh ma c'è un coglione là Oh è pazzuto Ma core troppo È ripartito il brodero Lo cavallo Sfianca un attimo Ma è già stanco Ma è un babbuino Ma è un pippone Frate Morel Oh Frate Morel Stay here Frate Morel Frate Morel Frate Morel Maschio Non andare senza la luce Ce l'hai appena detto Eh brodero Mi sa che è Ma è che c'è Sallustia Ma è di grazia dei 15 Madonna No prete Porco dio Che sbocco Nazionali De merda Abbiamo vinto il derby Usciamo tutti Abbiamo vinto il derby E dai Ah la manista De merda Die Luis Albert E quando te passa Did we go again Che belle carcasse Golose Questo si spegne subito Ma si Se si spegne Prima che arriviamo là E' finita Se sta per spe Da sta il processo Con sta musichetta Ma forse conviene Passare per le tende Oh ma sta camperà Beh bossi no Beh meno male che sto La Bocellis Armi Ma come sono qui Non è vero Cazzo mi ha fatto cagare addosso Così so Fasone Fai WL su FIFA 22 No Fasone Non ci spicciere via Vogliamo solo sapere Se fai grande WL FIFA 22 Stupido coglione Excuse me What the actually fuck Quello era lui Il tornado di zoccole Non mi fate a usare termini A settembre Se ti ha detto Sono venuto per due settimane Due settimane fa Era agosto Brutta scimmia deforme Capisco che il vostro intelletto È quello di un bruco morto Però porco Dio Così veramente Sfidate pure La scimmiesca concezione Ma come il papa Si è sciotta da solo Uccidi Vitalis Oddio lui c'ha i topi bianchi E noi ce n'abbiamo Quelli brutti Gruppa topi in un punto Oddio facciamo il tonnato di zoccole Il tornato di zoccole Vai tornato di zoccole Invece ha Turbolento Super tornato Voi Come back, come back to me! Fuck, I can so stop it. il boss più imbarazzante di qualsiasi videogame manco Ponzio Pilato è stato preso così a sassato Gradon grazie 17 oddio sorrisetto malevolo del papa oddio le ragazze mi ha fatto riposire con la testa e 3 2011 a Plague Tale Requiem 1 minuto e 40 vediamo un po' nel 2 ci sono gli tsunami di zoccole è 2021 non so perché ho detto 2011 queste cose dove si vengono? da tutti noi da quello che facciamo per lui può farlo? non so ma è mio frate Grazie. Ma c'è una balestra. Oh. Oh, giocalo il giorno 1 con l'Xbox Game Pass. Play a day one with Xbox Game Pass. Xbox Sound. Ma che cazzo sta a leggere? Ma che cazzo sta a leggere? Asine. Grazie a tutti.